waan go chase, bro? Why yuh haffi look like yuh a laugh? Why yuh haffi look like yuh a laugh? Yuh a mix up mi brain, big boss. Then why when wi look pon yuh, wi haffi laugh? Oh, 'cause di face expression, yuh like it. Yuh eye catch it, big boss. Yeah. It come like an emoji with no emoji. No. So how is that possible? 'Cause a four subject mi have, yuh nuh fi ask mi dat. What kind, which four subject yuh have? 'Cause yuh nuh know dat to mi family, mi first go mi hard, bro. What kind, weh dem name? Maths, English, language arts and reading. And other and bio click fi pon it now. Bumboclaat! Dat mi a talk bout. Hot. Fall hard and Slimmers lock yuh out. Slimmers a suck hard more. If yuh know, mi bad man haffi sponge man she. Mi a knock her bumboclaat door and rain a come down hard and mi a knock her door and she know mi have heart problem. Slimmers move and go after man dis party fi Slimmers, yuh know. Go after man dis party fi Slimmers, yuh know. A go tell yuhself seh, bwoy, mi love da girl yah 'cause she pretty and she nice and woulda do anything fi him, but at di same time, him nuh love yuh. Yeah. Slimmers like she want So hold on, wait, mi feet, mi sponsor yan. Man, mi nah eat no, mi nah eat no, bredrin. Once a week. Bredda, mi nah eat anything. Slimmers have mi like I'm a slave. Slimmers waan cook one time a week and dat nah work, bredrin. Mi waan get fat. Mi waan, mi see di other competitors on the TV. I wanna have for muscles. Wanna have for muscles. Dat nah go happen. That will never happen. Slimmers, yuh need to understand dat and start cook well. Yuh haffi pick up fatty style dem. Show mi a reason wid yuh and a show yuh everything yuh pick up. Get up and go on with your life. It's all right to sit around, be depressed for a minute, cry about it, do whatever you have to, but don't stay there too long. Hey, y'all, come look at this. See this thing here. A likkle money. Yuh booming some of that? 'Cause wash out, wash right out. But see, 'cause, yeah? Weh him a seh? A size him size up. Yeah, no dancing thing. Zimbo D, give me a beat. Novinha da favela, o ritmo é esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui, esse aqui.